di YouTube channel Julian. Asem, Kano Yuno. Aku collab sama Kano Yuno. Oke. Siap. Buka apa mas? Kita hari ini akan unboxing 4 pancinganku. Itu dari mana mas? 4 pancinganku. Yang pertama ada King One. Itu King On ya mas? Ya, King One. Oke. Aku buka. Wih bagus. Terus berapa itu mas satu? Wah, cuma 200. Wah kamu mas. Wih Wah, ternyata good ya. bagus ya mas. Oke, buat nyalainnya. Aku bayarin nama 100. Enggak jadi ah, suaranya cowok. Kalau cewek aku barani lah 100. Oke ya. Unboxing pertama. King One. Ada chargernya. Bodoh Ini amat. chargernya. Unboxing kedua. Meho. Wow. Ternyata Apa itu? lepas solatnya. Itu bekas mas. Itu bekas itu. Wah. Itu aku berani 50 itu. Ternyata beda-beda ya. 50 ente aku berani lah sini. Oh. Ya kalau cewek berani lah 100. Itu Meho. Yang kedua. Yang Kecil ya, Mas? ketiga. Karena aku kalau dijual itu Yang ketiga itu sarden. ABC. Oke, satu. Sarden ABC. Wow. Good. Banyak ya mas. Aduh, ternyata kecil guys, segede gini. Itu buat ganjel pintu mas. Itu kantongan masjid bukan itu. Tapi ini enak ya guys ya, simple kalau buat dibawa kemana-mana. Bodoh amat. Enak Udah nih buat mikirin. di bukit, buat hiking sama Yaudah aku pinjem lah, besok aku mau naik gunung. teman-teman, guys. Siap aku pinjem satu ini. Yang terakhir, Apa itu? Ah enggak ini masih ada ini. Itu masih ada mas. wah ini mah, no. Masih ada ini mas. Unboxing gak ya? Amat. Udah unboxing aja lah. Ini masih ada mas. Oke guys, kita unboxing ini guys. Itu lagi mas. Itu mas. Wow, set pancingannya banyak ya. Habis berapa itu mas? 1000 guys. 1000 ente mas. Ya, Kalau uang Indonya berapa itu? 500.000. ya sekitar itu lah. Nah itu buat dijual lagi atau enggak itu? Besok kalau pulang jual lagi ya. Wow, Wih bagus mas loreng. ternyata aku dapat keong guys. Apa itu? Siapa yang nyalain? Asum. Kanjut itu. Matiin. Kanjut paling. Rusak itu mas udah nggak jadi. Wih mantep mas loreng. Tukeran sama punya aku lah itu yang Meho itu. Jelek itu. Wow, good Mantap. guys. Ternyata aku dapat keong guys. Durasi. Wah. Ya nggak laku dijual itu. Itu barang merah, biru putihnya itu apa itu? Oke guys ya, ternyata sudah. Itu iya itu apa itu? Sama juga otak. Bukan. Unboxing. Wih warnanya lucu mah. Wah ini merah ya, pink ya, pink. Iya. Bagus itu. Daripada yang loreng mah. Wah nyala ya mas. Wow, Siap. keren guys. Pink sama loreng-loreng. Itu apa mas yang putih-putih mas? Itu mas, yang putih gambarnya asu itu mas. Nah, Kalau ini cobain semua mas jadi satu bisa nggak mas? Lama ini. Udah lah, matiin lah videonya.
Totalnya itu ada sekitar berapa ribu mas? Mana? Itu semua Wah, nggak tahu. 5.000 lebih ya. Waduh 2 juta itu 3 juta mas. Ya sayang uangnya mas buat orang rumah mas. Dijual buat Beli pura. purel. Wah, kerja ginian mas, capek-capek buat barang-barang gak berguna itu mas. Berguna ini. Jangan contoh ya temen-temennya, ini salah satu TKI yang kurang berfaedah. Pemborosan. Berurusan ini. Berguna ini mas buat nanti ya. Hoak. Oke guys, sampai di sini dulu unboxing ininya apa namanya itu Gus? Guys. Oh ya musik box itu. Kita cobain ya guys, suaranya guys. Ada sekitar 5 lebih lah. Kita Kalau dijual di Indo itu harganya sekitar 400 ribuan. Jadi untuk teman-teman yang di Taiwan jangan dicontoh anak ini ya, ini nggak baik. Ingatlah anak istrimu dan tujuanmu. Kamu di sini bukan untuk senang-senang, tapi untuk bekerja dengan giat dan rajin, serta menjadi anak yang soleh dan soleha. 清爽不可能，Man Lu Speed。 camar dua, sebentar aku lagi ngomong.